העלאו, א גוטן ערב שבת, מורי ורבותי. כ'בין נאך אלץ אין די קאר מהלך, כ'האב נאך אלץ נישט געטראפן א נייע מייק וואס ארבעט. טאמער איינער וויל מנדב זיין א מייקראפאון, וואס א פראפעשענעל מייקראפאון וואס מ'קען אריין פלאגען אין א אין א געלעקסי פאון, וואלט געהאט א גרויסע מצוה מ'זאל קענען עס בעסער הערן. ביז דערווייל איז עס אזוי. די וואך איז פרשת בא. אוי וויי, גאו אוועי, וויאזוי נעמט מען אוועק די זאך, רבונו של עולם. Oh gosh. Can I stop this? Okay. און לעצטע וואך האבן אונז האבן אונז געלערנט און אריינגעטייטשט אין די נושא אין די טענה פון משה רבינו אויף פרשת שמות און אויף פרשת וירא. מה אז באתי לדבר בשמך הרע לעם הזה. און באתי אל פרעה. מ'האט אריינגעטייטשט א א פראבלעם, א א דזשענעראל פראבלעם אין די וועלט, און בפרט ביי מענטשן וואס ווילן ערגעץ אנקומען אין זייער פערסאנעל עדווענסמענט אדער עבודת השם. און מ'האט גערעדט וועגן א פראבלעם וועגן וואס מען קען געבן די טיטל די מוחין דקטנות, וואס איז אז אמאל פרובירן צו ווערן צו מאכן זאכן בעסער אדער צו ווערן בעסער, מאכט זאכן ערגער, און באמת, מאכט אמת'דיג זאכן ערגער, און זיי האבן גערעכנט פארשידענע אנדערע וועגן ווי אזוי זאכן קענען ווערן ערגער דורך דורך ווערן בעסער. און אפאר אפאר מענטשן, יאסי און נאך מענטשן האבן געוואלט וויסן אויב אזוי וואס איז די סעלושען, ווי אזוי ווי אזוי דרייען זיך ארויס פון דעם. און איך וויל זאגן אז ס'איז נישטא קיין סעלושען. און מ'גייט דאס אביסל אריין מוזן אריין מוזן ממשיך זיין מיט די מיט די וויאזוי די פרשה פארט מיט דעם און מיט ווי אזוי וויאזוי געוויסע ענינים וואס איך טראכט וואס פארט ווייטער וואס ס'קומט אפשר ארויס פון די שמועס פון לעצטע וואך אבער די דזשענעראל תירוץ איז אז ס'נישט דא קיין סעלושען דאס איז א וויכטיגע א וויכטיגע מ'דארף זיך לערנען צו האלטן זאכן אזוי ס'הייסט. די וואך האב איך געכאפט א שמועס מיט מיין מיין פרענד אמיר פריימאן, און מיר האבן גערעדט וועגן א פראבלעם וואס איז אויכעט אסאך, יעדע איינער קען רעדן וועגן די פראבלעם, וואס טוט מען אז נאך שבת אדער נאך א מ'האט א גוטע צייט און מ'האט א א מענטש האט א געוויסע זמן וואס ער איז העכער וואס איז במוחין דגדלות, און למעשה די לעבן איז דארף מען אויך גיין אין בית הכסא, מ'דארף אויך גיין אין די ארבעט, און עס איז. וויאזוי וואס טוט מען מיט דעם? און ער האט מיך געזאגט א זייער ריכטיגע זאך, ער האלט אז שוין אפאר טויזענט יאר אפשר וואס מענטשן מוטשענען זיך מיט די שאלה, פארשידענע אנדערע ווערזשענס, פארשידענע אנדערע רעלידזשענס, פארשידענע אנדערע טראדישענס, פארשידענע אנדערע תורות, און וואס ער מיינט איז אז ס'איז א גוטע שאלה, און ער מיינט אז מ'האט נאכנישט געטראפן די סעלושען פאר דעם. און ס'דא זייער אסאך, זייער אסאך תורות, זייער אסאך ספרים, זייער אסאך צדיקים, זייער אסאך גרויסע מענטשן, מענטשן וואס טוען אין דעם, וואס יעדער איינער זאגט, פרובירט צו זאגן זיין, זיין, אויף זיין וועג וויאזוי ס'איז, וויאזוי ס'איז פארענטפערט די קשיא, וויאזוי מ', וויאזוי מ'איז משלב, אדער וויאזוי מ', מ'איז מאחד אויף פארשידענע לעוועלס. און למעשה, די ריעליטי איז אז די שאלה בלייבט א, בלייבט א גוטע שאלה. און ס'קען זיין, און דאס דארף מען דארף מען קענען זיך לערנען טון, אז צו האלטן די שאלה, צו נישט דזשאמפען, נישט זאגן אז מ'מוז טרעפן א תירוץ, מ'מוז טרעפן א וועג ארויס, און ווען איך מיין א וועג ארויס מיין איך נישט נאר אינטעלעקטשועלי אז איך קען זאגן א שיעור און מסביר זיין די וועג ארויס, ארויס פון מצרים, ארויס פון א שאלה. ס'איז אויכעט אז בפועל ממש, אז דער מענטש, מ'קען נישט מכריע זיין צו איין זייט, לאמיר, ווייסט וואס מ'וועט מכריע זיין, מ'גייט אויפהערן צו מאכן מעדיטעישן, מ'וועט אויפהערן צו. צו לערנען, צו זוכן טיפע דביקות, מען גייט נאר טון בין אדם לחבירו, מען גייט נאר, און מען קען זאגן אזא דרשה, מען קען זאגן אזא דרשה, רבותי די די וויכטיגסטע זאך, די עיקר קדושה, די עיקר עיקר אלוקות איז נישט נישט אין זיך פילן פליען אין הימל, נאר אין טון א טובה פאר א איד, און מען וועט טאקע אזוי טון, מען וועט מקדיש זיין רוב צייט און רוב מח נאר אויף טובה טון פאר מענטשן און צו פרובירן צו זיין א גוטער מענטש. פשוט בפועל ממש. דאס הייסט מכריע געווען, דאס הייסט מען האט אפגעהאקט איין צד פון די דילעמע, מען האט אפגעהאקט איין צד פון די שאלה און מכריע געווען אזוי ווי איין וועג, און עס איז דא מענטשן וואס טוען אזוי און עס איז נישט, עס איז זיכער נישט אפגעפרעגט די ווארט, עס איז נובע פון א ריכטיגע שאלה. און מען קען אויך זאגן פארקערט, מען קען זאגן די די דרשה וואס איך האב געזאגט לעצטע וואך אין א זייער לכתחילה'דיגע וועג, יא, עס איז דא א גמרא, איינער וואס איז נישט מתאכזר על בניו ועל בנותיו כעורב, ער קען נישט זוכה זיין צו תורה, מען דארף מען דארף קענען, ס'איז נישט מעגליך א מענטש זאל זיין מסור סיי צו מענטשן און סיי צו גאט, מען דארף מחליט זיין, מען איז מסור נאר צו גאט און אונז גייען נאר לערנען תורה, אז די ווייב וויינט אז זי האט נישט קיין פרנסה זאל זי וויינען. און שוין, און מ'וועט גיין אויף די וועג, דאס איז אויכעט פותר געווען די דילעמע, בסדר, די עכטע, די ריכטיגע זאך איז נאר דאס, און די אנדערע זאכן זענען נישט וויכטיג. און ווען מען ווען מען זאגט אז מען דארף קענען האלטן די דילעמע, מען דארף קענען האלטן די שאלה, זאגט מען אז גיי נישט אין קיין איינע פון די וועגן. דאס הייסט וואס טוט מען למעשה? למעשה טאנצט מען אביסל אהער אביסל אהין, מען פרובירט זיך מתקדם זיין און שפעטער טאנצט מען צוויי מען גייט א טריט צוריק ווייל ווייל מען דארף זיך רעכענען מיט מענטשן, און פארקערט אמאל גייט מען צוריק פון מענטשן, מען זאגט איך גיי איך גיי נעמען א צייט צוריק איך מוז זיך איך מוז זיך נעמען קער מתי אתארגן אנכי לביתי. איך מוז זיך טון פאר מיין רוחניות אויך, איך קען נישט נאר העלפן מענטשן א גאנצע טאג. און דעי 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 דעט איז עקשעלי א מאטש טרוער וועי, ביקאוז עס איז נישט אמת, ס'הייסט ווען איינער זאגט, און עס איז דא אסאך שיטות אזוי, און איך וויל איך וויל זייער שטארק מדגיש זיין, ס'איז דא זייער אסאך תורות, פילאסאפיעס, און אפשר גאנצע רעלידזשענס, אדער גאנצע גאנצע עולמות וואס זיי זאגן, זיי האבן זיך גענומען איין צד פון אזעלכע סארט דילעמעס, גענומען איין צד, און זיי גייען מיט דעם, און ווער ס'גייט נישט מיט דעם, איז פשוט ס'האט צופיל נסיונות פון די צווייטע צד, און האט מניעות און נסיונות, און דאס דארף מען טון. אבער דאס דאס איז נישט ריכטיג, דאס איז סתם אנגעכאפט, דו קענסט זיך אים פרעגן, נו וואס איז מיט די צווייטע צד? אה, דארף ער זאגן גאנצע תורות, יענץ איז גארנישט. ס'איז נישט גארנישט, די רגע וואס דו דארפסט רעדן וועגן דעם, זעסטו דאך אז ס'איז נישט גארנישט, ס'איז דא עפעס א טענה אין דעם, ס'איז דא עפעס א אמת אין דעם. און די אמת, אין אנדערע ווערטער, אויב איז אנדערש, וואס איז די דריטע וועג? וואס איז די דריטע וועג כאילו וואס מטבעי וויל איך אלעמאל אנקומען צו אזא סארט דריטע וועג, די דריטע וועג זאגט אז ס'הייבט זיך נישט אן, די סתירה, קושיא מעיקרא ליתא, ס'איז בכלל נישט דא קיין סתירה צווישן זיין דבוק א גאנצן טאג אין אור אין סוף און צווישן העלפן א איד, א אלטע איד קראסן די גאס. ס'איז בכלל נישט קיין סתירה, ס'איז נישט נאר ס'איז נישט קיין סתירה, ס'איז ממש מיניה וביה. אבער דאס איז אויכעט אסאך מאל, מ'קומט דארט אן צו שנעל. מען מען טאנצט דארט צו אסאך צו שנעל, מען האט שוין מען האט שוין א פתרון, ווייסט, און אסאך מאל רעדט מען מיט מענטשן וואס האבן, איך וויל נישט מזכיר זיין קיין נעמען, אידעאלאגיעס וואס יא, אונז האבן עס פותר געווען, וואס הייסט הבנתי, השם אחד מיינט מ'זאל העלפן א צווייטע איד, און דערווייל האט ער נישט, נישט דאס און נישט דאס, ער האט נישט פותר געווען, ער האט זיך, ס'איז אפשר אמת די ווארט וואס ער זאגט אבער ער האלט, ער האלט נישט דארט, ער האט נישט, ער האט נישט אויסגעפיגערט די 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 פראבלעם, ער האט. ער האט זיך געזאגט עפעס א נוסח, עפעס א עפעס א נוסח וואס פארענטפערט עס לכאורה, אבער אבער עס איז ס'איז א טעאריע, עס איז נישט, אין אנדערע ווערטער, די וועג וויאזוי, איך קען זאגן אזוי, די וועג ווי אזוי מ'איז משלב די הוויה אחד, די יחודא עילאה מיט די לעבן בעולם הזה, אביסל דאס איז די קשיא וואס מיר האבן גערעדט לעצטע מאל אין א זייער דזשענעראל סענס, אדער אנדערע אזעלכע סתירות, די וועג וויאזוי מען טוט דאס איז דורך נישט פארענטפערן די קשיא, דורך זאגן, אמת איך האלט פון ביידע, און האלט ווי סאך ווי מקום יש בראש להניח שני תפילין, א גאנצע ווי סאך צייט. ווי סאך מען קען, האלט אין קאפ די צוויי די צוויי דיאלעקטיק, די צוויי צדדים, און און גיי מיט ביידע, און עסט זעהן, עסט זעהן אז אין דיין לעבן סאמהאו פארענטפערט זיך עס, אדער סלאולי ווערסטו, לעבסטו נישט אין אזא סארט צוריסעניש, מען איז נישט צוריסן אין דעם, מען ווערט, מען ווערט, מען ווערט, מען ווערט בסדר, מען ווערט קאמפארטעבל, מען ווערט, מען הייבט אן צו פארשטיין ווי אזוי זיי זענען מקבל זה מזה, ווי אזוי, ווי אזוי דאס וואס ער איז אביסל שלעכט איז מאכט אים באמת אביסל גוט, ווי אזוי דאס אביסל גוט מאכט אים אביסל שלעכט. מ'הייבט אן צו זען ווי אזוי ס'ארבעט, אבער דאס, די וועג פון דאס טון איז דווקא דורך נישט זאגן אז איך האב א תירוץ, אדער מ'קען אפילו זאגן אזא גרינגע תירוץ, אזוי ווי אריסטו האט געהאט א גרינגע תירוץ אויף די אלע זאכן, אה, מ'דארף גיין דרך האמצע, עפעס נישט אהער און נישט אהין, און ס'איז טאקע אמת, בתיאוריה מאכט עס אסאך סענס ווען מ'טראכט וועגן דעם, אבער וואס זאל איך טון, וויאזוי גייט, וואס, וויאזוי קומט מען, וואס גייט מען טון, מ'גייט מאכן א שולחן ערוך, וואס איז די דרך האמצע פון יעדע זאך, און דאס גייט מען טון, דעט דעט דאזענט העלפ מאטש, ווייל דעמאלטס, ס'איז דאך אמת אז מ'דארף זיין טאטעלי השתוות און נישט קומען, און ס'איז אויכעט אמת אז מ'דארף. זיין מורא'דיג עמפעטי פאר א צווייטנס צרה, מען דארף דארף מיטרעדן מיט אים, מיטליידן מיט א צווייטערס צרה, און זיך מיטפרייען מיט זיין שמחה. ביידע זאכן זענען אמת, וואס צו זאגן ווייס איך, די תירוץ איז, אביסל. דאס איז נישט קיין תירוץ, דאס איז דאס איז גארנישט. און ממילא די די בעסטע זאך איז צו זאגן אז ס'איז נישט דא קיין תירוץ, און די און די און דזשאסט דזשאסט ווארט צו, אין אנדערע ווערטער די תירוץ איז ווארט, די תירוץ איז ווארט צו. און אין א געוויסע סענס, דאס איז די תירוץ וואס די אייבערשטער זאגט פאר משה רבינו, און זיי האבן נישט אזויפיל אריינגעגאנגען אין וואס די תירוץ, וואס זייער שטארק מתרכז געווען אויף די קשיא, משה רבינו פרעגט א קשיא, און די אייבערשטער זאגט אים סוף פרשת שמות, און למעשה לאורך גאנץ פרשת וארא און בא, וואס די אייבערשטער זאגט אים איז, אנטלויף נישט, דיקא, אנטלויף נישט, לויף נישט אוועק, בלייב דא, איך הער, איך הער דיין קשיא, ס'איז א גוטע קשיא, בלייב דא, אתה תראה, עסט זען, עסט זען אז אין די ענד, אין די ענד וועט זיך עס אויספירן, אין די ענד גייט זיך פארענטפערן די קשיא, אין די ענד גייט פרעה גלייך ארויסשיקן די אידן, און איך ווייס אז ס'גייט נישט זיין גלייך, ס'הייסט איך ווייס אז אז דא אז דא אינצווישן א גרויס פראבלעם, איך בין נישט מתעלם פון דעם, איך זאג נישט אז מען קען ארויסטאנצן פון מצרים אויף איין רגע, אבער אבער די איינציגסטע זאך וואס איך קען דיך זאגן למעשה איז, פליז פליז בבקשה ממך אנטלויף נישט, און איך גיי איך וועל טון וואס איך קען. נאר צו מאכן אז זאלסט נישט אנטלויפן, האלט די קשיא אין קאפ, האלט עס, בלייב מיט דעם, אנטלויף נישט, פליז, בלייב דא. און די תנועה פון בלייבן דא, די תנועה פון וואס זאגט, וואס זאגט א מענטש בנפש, איך איך בין דא, איך שטיי דא, די טיר איז פארמאכט, איך שטיי בלייב, איך בלייב שטיין ביים טיר, איך איך זאג נישט, איך אנטלויף נישט פון די קשיא, דאס הייסט, איך בין נישט מכריע צו צו איין צד פון די דילעמע גלייך ווייל ווייל ס'איז דא דא א פראבלעם, איך איך שטיי דא און איך גיי א יעדן טאג זיך דערמאנען פון די צד און איך זיך דערמאנען פון יענע, איך דערמאן זיך אז די אידן סאפערן, איך דערמאן זיך מ'דארף זיי ארויסנעמען פון מצרים, וואס טוט משה? און איך גיי צוריק גיין צו פרעה, און איך גיי צוריק ארויסגיין ווען ער ווארפט מיך ארויס, און איך גיי מאכן די מכה, און נאך יעדע מכה גיי איך זאגן אקעי איך וויל צוריק, עס האט זיך שוין אביסל גערוקט, לאמיר צוריק גיין זאגן פאר פרעה אז מען גייט מאכן אויס די מכה, ס'איז דאך מורא'דיג, איין מענטשן וואס זוכן גלייך, מען דארף מען דארף עומד זיין אויף די די סדר וואס די פרשות גייען אויף, און וויאזוי ס'איז בנפש, און ס'איז אזוי, און נישט נאר בנפש אויך סאושעלי און אויך. אין כמעט יעדע זאך, אונז אלס מענטשן, און בפרט מענטשן וואס זענען רעשאנעל מענטשן, מענטשן וואס זוכן א סעלושען אויף זאכן, מענטשן וואס זענען אביסל האבן א האבן א געוויסע רעדיקאליזם אין זיך, און זיי זאגן, קום אהער, אדער ווארפסטו ארויס, ווארפסטו א נוקלעארע באמבע אויף מצרים און ער לאזט ארויס די אידן גלייך, אדער מאכסט ליצנות פון זיך אליינס, אביסל דם און א וואך שפעטער לעשט מען אויס די דם און צוריק, און נאכדעם ברענגט מען צפרדע, און נאכדעם דאס און נאכדעם יענץ. דו מאכסט ליצנות, דו ביסט נישט, יור נאט סיריעס, יור נאט טעיקינג יורסעלף סיריעסלי, און פרעה גייט דיך נישט נעמען ערנסט, קיינער גייט דיך נישט נעמען ערנסט אזוי, דו ביסט נישט עכט. וואס איז וואס איז די אמת'דיגע מעשה? די אמת'דיגע מעשה איז אז יעדע איינע פון די פון די פון די קליינע מכות האט עפעס געטון, און ס'איז אלעמאל געווען א סיבה, ס'הייסט ס'איז אלעמאל דא א צד, ווען פרעה ווען פרעה קומט צו משה און ער שרייט קוק די מענטשן שטארבן, איז ער דאך גערעכט, כ'מיין. אלע גאנץ מצרים איז עפעס שולדיג אז פרעה אז פרעה איז א איז א רשע? וואס זענען די קינדער פון מצרים צו אים שולדיג? און ווער פרעה שרייט אים די טענות למעשה און מ'קען זעהן פארשידענע פסוקים אין פרשת בא אז ותהיינה פרעה עבדי מצרים און די עבדי פרעה שרייען איז דאך נו לאז דיך שוין אפ ס'איז נישט פעיר ס'איז נאר א פייט צווישן פרעה און זיין און זיין עולם שוין יא? און משה פארשטייט דאס. און זיי זאגן אקעי, ווייסטו וואס, כ'וועל מתפלל זיין, און מ'זעט, און דאס איז אינטערעסאנט צו טראכטן, משה רבינו איז מתפלל צו די אייבערשטער אין א פארשידענע מכות, די אייבערשטער זאל אוועק נעמען די מכה, וואס הייסט ער איז מתפלל? ס'איז דאך א מכה, ס'איז דאך א עונש, ס'קומט זיך זיי. ווען מ'איז מתפלל איז טייטש כאילו ער האט רחמנות, דאס איז דאך די טייטש פון תפילה, איך, רבונו של עולם פליז, איך בעט דיך, אל נא רפא נא לה, פליז נעם אוועק, נעם אוועק די מכה פון מצרים, דאס הייסט, עט סערטען סטעידזש, משה רבינו דער זעלבער וואס איז געקומען צו פרעה און האט געשריגן, איך גיי, דו לאזט נישט ארויס די אידן, האט דיך געגעבן א מכה. און פרעה בעט זיך און ער רעדט שיין צו אים און ער זאגט אקעי איך פארשטיי ביסט טאקע נישט גערעכט און ער זאגט שוין צו ער וויל אפשר תשובה טון אבער ס'איז דאך טאקע נישט פעיר און ער בעט פון די אייבערשטער ער איז מתפלל כפשוטו אז ער זאל ער זאל ער זאל מציל זיין מצרים פון זייערע צרות. ס'איז מורא'דיג אינטערעסאנט דאס. און דאס איז די טייטש, איי ער ווייסט דאך אז מ'דארף זיין א שטיקל אח, מ'דארף האבן גבורות, מ'דארף מ'דארף דא האבן ביד חזקה אשלחם, מ'דארף דא האבן א גבורה. ארויסנעמען די אידן פון מצרים, מ'וועט זיין א גאנצע צייט שיין מיט זיי, מ'וועט זיי נאכגעבן ווען זיי וויינען שיינערהייט, וועט גארנישט געשען, יא, אויך אמת. און וואס ער טוט א גאנצע צייט איז ער בלייבט מיט די, ער קען בלייבן, ער קען שטיין אין א סתירה, ער קען בלייבן פאר א לאנגע צייט מיט צוויי, מיט צוויי, מיט צוויי צדדים אין צוויי הענט, ער פארלירט זיך נישט. יא, אמת די אידן זענען אין א גרויסע צרה, אמת די מצרים זענען אין א צרה, אמת די אידן דארף מען ארויסנעמען, אפשר אמת מ'דארף זיי ארויסנעמען ביד חזקה, אמת מ'דארף זיי ארויסנעמען מיט ארך רוח, מיט רחמנות, נישט, נישט מיט יד חזקה, נישט. נישט מיט נישט בפיתוי, און א גאנצע צייט גייט ער מיט די מיט די שטייט ער אין די אין די אין די סתירה, אין די אין די די תנועה די תנועה פון קענען זיך האלטן אויף א סתירה, נישט וויסן אז יא איך איך ווייס אז ס'דא די טענה און איך ווייס אז ס'דא די טענה און איך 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 בין פרענדס מיט ביידע, איך בין חברים מיט ביידע טענות, איך בין חברים פון די אידן, איך בין חברים פון די מצרים, איך בין חברים פון יחודא עילאה, איך בין חבר מיט יחודא תתאה. ס'איז א גרויסע, א גרויסע סגולה, ס'איז א גרויסע זאך, ס'איז אליינס א געוויסע גאולה, ס'איז אליינס א געוויסע פתרון פאר די אלע סארט דילעמעס וואס מ' וואס אונז רעדן וועגן. ס'זאגט, איך מוז נישט האבן די תירוץ אויף אלע קשיות, און איך מוז נישט האבן אפילו די תירוץ אויף אלע קשיות אויף איין שיטה אדער אויף איין צד וואס איך האלט כדי איך זאל עס קענען, איך זאל עס קענען נעמען ערנסט, איך זאל עס קענען טון. איך נעם עס ערנסט און אביסל טו איך עס. ווען עס ווען ס'איז זיך מתגבר די צווייטע צד טו איך עס נישט, נישט ווייל איך בין א מלך הפכפך אזוי ווי אחשורוש, יעדן טאג טו איך עפעס אנדערש, איך פארגעס קיינמאל נישט פון ביידע, איך בין אלעמאל זייער ריכטיג, ס'איז אלעמאל זייער ריכטיג ביידע, אבער דאס איז טייטש לעבן, לעבן איז די טייטש, און ווען מ'וועט האבן די תירוץ אויף אלע קשיות קען מען דאך ביידע, איז געענדיגט, געענדיגט די גאנצע סטארי, האב איך נישט וואס צו זאגן קיין שיעורים וועגן, ווייל מ'האט פארענטפערט אלע קשיות און אלעס איז זייער פשוט. אבער לעבן איז אז כסדר האב איך האב איך סתירות און אביסל וויל איך פאוקעסן נאר אויף זיך און מיין פערסאנעל עבודת השם אדער אינטעלעקטשועל אדער וואס ס'איז און אביסל ווייס איך אז איך בין א מענטש איך דארף העלפן מענטשן און יעדן טאג גיי איך מיט די אלע זאכן און א גרויסע חלק פון לערנען ווען מ'לערנט ווען איינער לערנט ספרים וואס רעדן פון חיים פנימיים וואס רעדן פון עבודה פנימית וואס רעדט פון די אלע סארט זאכן. די וואס זענען אמת'דיג, נישט די וואס זייער שנעל כאפן זיך צו צו איין טעאריע אדער צו איין שיטה און גייען מיט דעם און הרג'ענען אלע אנדערע, זעט מען אז א גרויסע פארט פון עס איז צו זיך באקענען, זיך זיך צו ווערן א פרענד, צו ווערן א חבר, פון פארשידענע אנדערע תנועות וואס איז דא בנפש, ס'דא א תנועה וואס איז מיט לערנען ליובאוויטשער ספרים אדער ברסלב'ער ספרים, איז איין תנועה איז מורא'דיג כאש, עס הייסט אהבה כאש, איז וויל וויל כלות הנפש, אן אנדערע תנועה איז פונקט פארקערט, איז בכלל אז אלעס איז גוט, אלעס איז, מען דארף נישט גארנישט, מען דארף נישט גיין אין ערגעץ, מען דארף נישט קומען אין ערגעץ, א צווייטע תנועה איז אז מען דארף העלפן א צווייטע, א דריטע תנועה איז אז אלעס איז כל מה דעביד רחמנא לטב עביד, דאס איז אלעס תנועות וואס זענען זיך סותר זייער זייער, זיי מוזן נישט, זיי מוזן נישט שטימען. און פארקערט, די וועג, די די אומנות, די אומנות פון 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 זיין א מענטש, פון זיין א מענטש וואס וואס איז א מענטש, איז איז צו קענען ווערן א חבר, צו ווערן פרענדלי מיט די אלע מצבים, מיט די אלע סיטועשאנס, מיט די אלע טענות, מיט די אלע מיינד סיטועשאנס, מיט די אלע ריעליטי סיטועשאנס, און און זיך האבן, ער ווייסט שוין, אקעי, יעצט יעצט איז מען אין די אין די מצב, יעצט איך ווייס שוין וואס מען טוט, איך ווייס שוין, איך ווייס אויך אז עס גייט זיך אמאל ענדיגן, איך ווייס אויך. ווי ס'ענדיגט זיך, איך ווייס אויך ווי אזוי ס'ענדיגט זיך, אבער דאס איז דאס איז דאס איז פאר זיך א זאך, און דאס איז די די ערשטע זאך וואס איז א המשך צו לעצטע וואך, און ס'איז אויך א גרויסע חלק פון די גאנצע די גאנצע פרשה, און כאילו וואס די אייבערשטער זאגט אים, און למעשה וואס די אייבערשטער זאגט אים, ער פארענטפערט אים נישט די קשיא, פארוואס פארוואס הרע לעם הזה, פארוואס פארוואס ווערט ערגער, און פארוואס פארוואס די גאנצע אהער און אהין, ער פארענטפערט קיינמאל נישט די קשיא, אלעמאל די תירוץ איז, ווארט צו. דער אייבערשטער זאגט פאר משה עוד נגע אחד, נאך איינס, און ביי יענעם מאל איז שוין געלונגען, עס איז נאך געווען אינצווישן נאך איינס און א האלב, און עס איז נאך געווען נאכדעם קריעת ים סוף, א גאנצע צייט איז די איז די איז די טענה אזוי ויאמר בקול השמע, לויף נישט אוועק, די אוועקלויפן, די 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 אויפגעבן, די די וואס איך רוף אויפגעבן איז איז מיינט נישט נאר אויפגעבן און ווערן עפעס א אקעי מ'וועט פרובירן צו ווערן א נארמאלע בעל בתישע איד, אויפגעבן מיינט. מכריע זיין, אויפגעבן מיינט, אסאך מענטשן געבן אויף, ווייסט וויאזוי זיי געבן אויף? ער ווערט א בעל תשובה, ער איז א רעליגיעזער איד, ער דארף שוין מער נישט טראכטן, ער האט שוין אלע, מען האט שוין פארענטפערט אלע קשיות, אדער איינער ווערט איז א ברסלב'ער, בסדר, ער האט שוין אויפגעגעבן אויף זיין, אויף זיין לעבן בעצם, די רגע וואס ער זאגט הריני ברסלב'ער, איז ער האט ער אויפגעגעבן, דאס איז ווען די ברסלב'ער רבי זאגט אז מען טאר נישט מייאש זיין, ס'מיינט אז מען טאר נישט ווערן קיין ברסלב'ער, ווייל צו זאגן איינער איך האב געהאט איך האב געהאט פארשידענע דילעמעס, איך האב געהאט פארשידענע פראבלעמען, איך האב זיך פרובירט מחזק צו זיין, איך האב געהאט פארשידענע שאלות, איך האב געהאט פארשידענע קשיות, פארשידענע חיפושים, איך האב א סערטש, איך וויל ערגעץ אנקומען, איך וויל פותר זיין געוויסע יסודות'דיגע זאכן אין א מענטש, אין א מענטשליכע לעבן, אין א מענטשליכע קאנדישאן, און און איך זוך, און אפשר דארף מען זיין, אפשר ברסלב פון מאכן התבודדות איז א וועג, אפשר מאכן התבוננות אזוי ווי חבד איז א וועג, אפשר מאכן זיין פרום איז א וועג, אפשר זיין פריי איז א וועג, און איינער זאגט ווייסטו וואס, איך האב געטראפן די סעלושען הריני ברסלב, האט זיך מייאש געווען, און וואס וואס איז מיט די מתנגדים פון ברסלב וואס זיי זאגן אז ס'האט נישט געענדיגט, האסט האסט נישט געענדיגט די פראבלעם ווייל ס'איז נאך דא א זאך, מ'קען נישט אלעס אלעמאל זאגן איך מתבודד און איך פארענטפער אלע קשיות, און דאס איז דא, ס'איז דאך דא א טענה קעגן דעם. ער האט זיך מייאש געווען פון יענע פארט, אז יענע חלק בנפש, יענע חלק בעולם, יענע יענע טענה, האט ער זיך מייאש געווען, ער גייט עס קיינמאל נישט פיקסן, ער איז א ברסלב'ער, ווען מען פרעגט אים קשיות, אלעס אלע קשיות זענען מניעות, און ער איז דוחה די גאנצע חלק פון די וועלט, די גאנצע ערב רב, די אלע בלבולים, די אלע זאכן, אלע טענות, אלע חלקים וואס ווערן נישט מתוקן דורך ברסלב, האט ער מייאש געווען בעיסיקלי. און די זעלבע זאך אויב איינער ווערט א פרומע איד אדער א פרייע איד אדער וואס ער איז, ער איז זיך מייאש, אלע חלקים פון זיין נפש וואס ער ווייסט, וואס. וואס אויף זיי ענטפערט לייגן תפילין, אויף זיי ענטפערט פארשידענע מצוות, אויף זיי ענטפערט א געוויסע חלק וואס ער האט גענומען פון אידישקייט אדער פון נישט אידישקייט אדער פון וואס ס'איז, און ער איז מחליט, אבער די אמת איז אז מ'דארף זיין א איד און דאס איז דאס, ער האט זיך מייאש געווען און איז אוועק געגאנגען, אינסטעד פון שטיין ביי די טיר, די אומנות, די עיקר, די עיקר חוש, די עיקר חוש, וואס הייסט, וואס מ'קען רופן א חוש רוחני אויף די וועלט, די איינציגסטע חוש רוחני וואס איז דא, די איינציגסטע עבודה רוחנית וואס איז דא, איז נישט אוועקצולויפן. נישט אוועקצולויפן, צו עומד זיין בנסיונות און צו טון אסאך מצוות און אסאך גוטע זאכן, דאס איז דאס איז א גוטע זאך, ס'איז אלס אלס גוטע זאכן, אבער דאס איז נישט אזוי ווי די שורש, אויב ס'איז דא איין אזוי ווי עמוד השדרה, עמוד השדרה פון מענטשן, די חילוק, אין אנדערע ווערטער וואס איז די חילוק? וואס איז די חילוק פון א מענטש וואס וואס ער איז אנגעקומען אין אין די ענד, וואס ער שטייט ער שטייט אין די וועג, ער איז דא, און איינער וואס איז נישט דא? און די חילוק איז נישט מצוות און עבירות, אדער ווי סאך כשרונות ער האט, אדער וויפיל וויפיל תפילות ער האט געהאט בהתלהבות, אדער וויפיל. וויפיל מענטשן ער האט געמאכט בתשובה געווען אדער וויפיל מאל ער האט תשובה געטון, נישט דאס איז די חילוק, ס'איז דא ס'איז דא אסאך אמאל א מענטש וואס ער האט געווען מורא'דיג מורא'דיג געבאמבעט זיינע חידושי חידושים און און איידיעס און צום סוף איז ער נישט דא, ער ער ליגט ער איז ערגעץ אנדערש, ער איז געווארן א ביזנעסמאן, א גוטן טאג מיט אים. וואס איז געשען מיט אים? מען קען נישט זיין א ביזנעסמאן וואס איז אויך עובד השם, זיכער קען מען יא זיין. אבער ווען איך רעד פון די מענטש, איך בין נישט קיין קאנקריט מענטש, אבער די קאנצעפט איז, ער איז נישט דא מער, ער שטייט נישט, ער איז אויך זיך מייאש געווען. אבער דאס איז א מורא'דיגע שאלה, דאס וויאזוי קען מען זיין א ביזנעסמאן און נאך אלץ זיין איינער וואס דרייט זיך מיט השגת אלוקות? דאס איז נישט קיין פשוט'ע שאלה, די שאלה אפשר נעמט זיבעציג יאר צו פארענטפערן, איז מילא, און וועגן דעם די תירוץ אויף די קשיא איז נישט אמת'דיג די די סעלושען וואס אונז זוכן, די תירוץ אויף די קשיא איז די תירוץ אויף די קשיא און למעשה. די זאך, די איינציגסטע זאך וואס מען קען טון איז נישט אוועקצולויפן, משה פליז, בבקשה ממך, בלייב דא, שטיי דא, עתה תראה, איך גיי דיך ווייזן, און איך גיי דיך ווייזן אביסל היינט און אביסל מארגן, און די ענדע וועסטו זען ביסט אינדרויסן פון מצרים, און וועסט נישט אפילו וויסן וויאזוי, וויאזוי ביסטו ארויסגעפאלן, עפ ערגעץ אינמיטן די נאכט איז מען ארויס פון מצרים, וועסט נישט אפילו וויסן ווי, און ס'איז א חצות לילה, און איך ווייס נישט ווי, איינער מען קען אפילו משה רבינו זאגט כחצות, איך ווייס נישט פונקטליך, בערך, איך קען די די רגע, די די זאך. וואס האט אמת'דיג ארויסגענומען קען קיינער נישט זאגן. אבער די עיקר חוש, די עיקר כשרון איז צו ווארטן. און פאר דעם למשל ר' נחמן ברסלבער רעדט אסאך וועגן דעם, וועגן ווארטן, וועגן ער רופט עס די מידת הכתר, ער זאגט ס'איז דא אסאך מידות, ס'איז דא חכמה, בינה, יעדער איינער ווייסט וואס די אלע זאכן זענען, וואס איז כתר? און די מידת הכתר זאגט ער איז מלשון כתר לי זעיר וואס שטייט אין איוב, ווארט מיר צו אביסל. כתר איז טייטש, דאס איז די עכטע מידה, און דאס איז די נענסטע זאך צו עצמיות, צו עצמיות, עצמיות הנפש, ווען א מענטש זאגט זיין עצמיות הנפש איז גוט, זיין עצמיות הנפש איז איז מחובר צו גאט, זיין עצמיות הנפש איז א איד, זיין עצמיות הנפש איז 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 הייליג, איז ריין, וואס וואס ער מיינט איז, ער האט נישט אוועק געגאנגען פון די טיר, ער שטייט נאך, ער ווארט נאך, ער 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 ווארט נאך, און ווען ער די ווארטן, די ווארטן, אין די ווארטן ליגט, פון א אנדערע בליק אין די ווארטן אליינס ליגט די סעלושען. אבער ער זאגט נישט אז ער האט די סעלושען, ער זאגט נישט אז ער האט די אלוקות, ער זאגט נישט אז ער האט ער האט פותר געווען אלע חלומות, פותר געווען אלע שאלות, ער וויי ער איז נאך דא, און און יעדע מאל ס'גייט ער גייט אהין און ער גייט אהער און ער גייט אהער און ער גייט אהין, און אמאל שטייט מען קלאפט מען אים די טיר אין פנים און אמאל מאכט מען אים אויף א טיר, קיינמאל נישט לאזט ער אפ די ווארטן, קיינמאל נישט קיינמאל נישט איז ער איז ער זיך מייאש, אפילו ווען מען געבט אים א תירוץ זאגט ער איי מינוט אבער ס'איז דאך דא נאך א ס'איז דאך דא נאך אלץ א קשיא, זאג מיך נישט אז האסט מיך איך קען זיך נישט מייאש זיין פון די קשיא ווייל ווייל ס'איז נאך דא, ס'איז נאך דא א קשיא, משה רבינו קיינמאל נישט, קיינמאל נישט, וואס עס זאל נאר געשען, ער איז שוין ארויס פון מצרים, ווייסט ער נאך אלץ אז ער שטייט נאך אלץ, אזוי ווי ווי שטייט ביי קריעת ים סוף, התייצבו וראו את ישועת השם, און ער ווייסט אז ער דארף מתפלל זיין, און זיי זענען אנגעקומען, זיי זענען סטאק נאכאמאל, און זיין זיין זאך, די סיבה פארוואס ער איז משה און נישט און נישט אלע אנדערע מענטשן זענען משה, איז ווייל ער שטייט אלעמאל, ער ער איז אלעמאל גרייט צו זען די נעקסטע זאך, ער איז אלעמאל גרייט אז ער איז נאך אלץ דא, און ער האלט ער האלט די אלע זאכן, ער קען האלטן שישים ריבוא, שישים ריבוא אידן קען ער האלטן, קען ער האלטן אין זיין, און מיט זייערע יעדע איינער'ס יצר הרע'ס, מיט יעדע איינער'ס פראבלעם, מיט יעדע איינער'ס שאלות, מיט יעדע איינער'ס סתירות, די אלע זאכן קען ער האלטן, ער קען זיי אלע ארויסנעמען פון מצרים, און נישט נאר דעם, אפילו די ערב רב. עלו אתו, ער קען מיטנעמען נאך צען, נאך צען מיליאן גוים, נאך צען מיליאן קשיות, נאך צען מיליאן זאכן, ווייל אויף אלע, ער ער ווייסט אז ס'קומט צו אים א איד, און ס'קומט צו אים ערב רב, און דער אייבערשטער אליינס האט געהאט טענות, וואס ווער האט דיך געבעטן צו ברענגען די גאנצע ערב רב, אמאל האט מען טענות, לך רד כי שחת עמך, ווער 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 האט דיך געבעטן? און משה רבינו זאגט איך הער, יא, טאקע, טאקע א פראבלעם, ס'איז דא א פראבלעם מיט די ערב רב, איך הער, און ער ווארט נאך. און ער ווארט אזוי לאנג אזוי ווי די די ווארטן אזוי ווי אליינס אזוי ווי א שטיקל משיח אליינס א שטיקל גאולה אזוי ווי יענער האט געזאגט אז מען דארף בעיקר צו ווארטן אויף משיח נישט משיח זאל קומען ס'איז נישט ס'איז נישט אין די וועג ווי אונז רעדן ס'איז נישט סתם ס'איז א מורא'דיגע טיפע זאך מען דארף קענען ווארטן אויף משיח מען דארף משיח אליינס איז דער גרעסטער משיח איז דער וואס ער ווארט ער ווארט כסדר ער ווערט נישט פארלוירן פון קיין שום צד פון קיין שום. אזוי ווי איך זאג, מען האט אים מורא'דיג, מען האט אים געוויזן א מורא'דיגע הוכחה אז מען מוז גיין די וועג, מען האט אים ממש מוכיח געווען, געוויזן טענות אז מען מוז גיין אזוי, און ער ווארט נאך אלץ, ער ווארט נאך. ואברהם עודנו עומד לפני ה', ער שטייט נאך אלץ, ער שטייט נאך אלץ, מען האט אים געזאגט, מען האט אים אנגעזאגט אלע זיינע תפילות, מען האט אים אנגעזאגט אלע זיינע, ער האט פרובירט אלע מיני וועגן, סדום, און למעשה דער אייבערשטער זאגט מען דארף יא חרוב מאכן סדום, אקעי, מען דארף טאקע יא. דארט ליגט א נקודה פון משיח, אזוי ווי. חזל זאגן אז די אין יענע אין יענע תפילה וואס איז נישט געלונגען איז ארויס געגאנגען לוט און פון דעם קומט ארויס דוד פון פון רות דא דא מצאתי דוד עבדי אין סדום דא ליגט א נקודה פון משיח ווען דו זאגסט איך בין עודנו עומד לפני השם איך איך און אפילו ווען וילך ואברהם שב למקומו וואס איז מקומו מקומו איז איז זיין תפילה דאס הייסט ער ער שטייט נאך אלץ האסט אים האסט אים האסט אים געוויזן האסט אים טויזענט פראצענט אפגעפרעגט יא און ער ווארט נאך אלץ אויף משיח. אדער פארקערט, האסט אים טויזענט פראצענט געוויזן א מורא'דיגע גאולה, ס'איז געווען ממש אותות ומופתים, עס האט זיך געדונערט און געבליצט, און מ'האט געמאכט א גאנצע מתן תורה, נאך מתן תורה, משה רבינו שטייט נאך אלץ, די אנדערע מענטשן, די עגל. האבן נישט געקענט, זיי זענען געווארן פארלוירן, דאס הייסט אונז ווארטן זה משה איש לא ידענו מה היה לו, זיי האבן אויפגעהערט צו ווארטן, אויפגעהערט צו ווארטן, דאס הייסט א עגל, די רגע וואס מען הערט אויף צו ווארטן, וואס מען הערט אויף צו צו קענען סובל זיין, צו קענען האלטן אלע צדדים פון די וועלט, אלע צדדים פון די אלע סארט דילעמעס אויף איין מאל, און זיי האלטן צוזאמען, דעמאלטס דעמאלטס גייט עס זיכער נישט זיין קיין גאולה, דעמאלטס גייט זיכער נישט זיין קיין גאט, דעמאלטס גייט זיכער נישט זיין קיין חג לה' מחר, דאס גייט אפשר זיין א עגל, אפשר גייט עס זיין, עס גייט זיין פארשידענע פראבלעמען, גייט מאכן פון דעם א גאנצע רעליגיע, א גאנצע זאך פון די איין צד, רוב רעליגיעס זענען בעצם אנגעכאפט איין צד, ס'איז אמת, ס'איז איינער מאכט א גאנצע רעליגיע פון חסד השם, פון גרעיס, און מענטש קען גארנישט טון נאר די אייבערשטער, ס'איז א מורא'דיגע נקודה, ס'איז א מורא'דיגע נקודה של אמת. אבער און ס'איז דאך דא א פארקערטע נקודה וואס זאגט אז א מענטש דארף מאכן א שיטה פון מעשה בראשית און א מענטש דארף זיך נעמען אויף זיך אחריות קען נישט אלץ ווארפן אויף גאט. די צוויי נקודות זענען א סתירה און מ'קען אפשר ס'איז ממש דא צוויי רעליגיעס אויף די וועלט וואס זיי שלאגן זיך און איינער האט זיך מחליט געווען אז מ'דארף גיין מיט דעם און ער האט געהארגעט יעדע איינער וואס גייט מיט די אנדערע זאכן און בנפשו האט ער געהארגעט די אלע צדדים וואס זאגן אז מ'קען נישט גיין מיט דעם און די אנדערע פארקערט. דאס איז נישט קיין דאס איז נישט קיין וועג דאס איז יאוש דאס איז נישט משיח. משיח איז דער וואס ער ווערט נישט מיואש און ער זאגט יא אמת נאר דא חסד אל און אמת אז ס'איז נאר דא עבודת עבודה און בחירה, ס'איז דא ביידע זאכן און און איך ווארט נאך אלץ און און צוביסלעך אין פארשידענע פרטים ווערט ער מיושב און כ'האב געוואלט מאריך זיין ווער וויאזוי א געוויסע פיקטשער וויאזוי מען קען מיישב זעהן אז זאכן ווערן מיושב אפשר מ'עט איבערלאזן פאר נעקסטע וואך אדער א צווייטע מאל אבער די ווארטן אליינס דאס איז אליינס א גאנצע א גאנצע גאולה און כ'וויל נאר ענדיגן מיט די. חסידישע ווארט, ליובאוויטשער ווארט האט מען געפרעגט, ס'איז דא זייער אסאך מאמרים, זייער אסאך מאמרים אין חבד, זיי הייבן זיך אן מיט אזא סארט קשיא, למה ירדה הנשמה למטה, פארוואס א נשמה קומט זיך, קומט דאך פון כסא הכבוד, קומט דאך פון א פלאץ פון א מורא'דיגע דביקות, און פארוואס גייט עס אריין אין די וועלט כדי, וואס גייט עס אריין אין די וועלט וואס איז א פלאץ פון ריחוק, פון הסתר פנים. און ס'איז דא פארשידענע תירוצים אז ירידה לצורך עליה, פון דעם קומט ארויס א גרעסערע זאך. און האט איינער אמאל געפרעגט, פארוואס פרעגט מען נאך אלץ די קשיא? וואס פארוואס אזויפיל אזויפיל מאל פרעגט מען די קשיא? מען ווייסט דאך שוין די תירוץ, אקעי, דארף מען זיך שוין ווערן אויסגעבאדערט ביי די קשיא. און האבן די חסידים געזאגט אז אויב איינער האט זיך פארענטפערט די קשיא, אויב איינער האט פארשטייט האט האט די תירוץ, ווער ס'האט זיך שוין פארענטפערט ביי אים די קשיא, ער איז נישט קיין חסיד, ער איז נישט קיין מענטש, ער לעבט שוין נישט, ער איז שוין געשטארבן, ער האט זיך מייאש געווען, יא ער האט געהערט די תירוץ, ירידה לצורך עליה, יעצט איז פארענטפערט געווארן די קשיא. דו דארפסט קענען יעדן טאג לערנען נאכאמאל א מאמר וואס נאכאמאל, למה ירדה הנשמה למטה. און אין דעם, אין דעם ליגט די די אמת'דיגע נקודה פון לעבן מיט די חסידישע תורה ליגט אין אין הערן די קשיא יעדן טאג, אסאך מער ווי אין גלייבן די תירוץ. זאל מען האבן א גוטע שבת און קענען לעבן מיט זייער אסאך קשיות און אנדערע צדדים און ווארטן.